Ydych chi erioed wedi meddwl tybed faint o bŵer sydd gan y Senedd yng Nghymru? Beth am i ni edrych ar hyn? Gall y Senedd wneud deddfau yng Nghymru ar amrywiaeth o feysydd. Oni bai nad yw'r meysydd hynny yn cael ei rheoli gan y Senedd y Deyrnas Unedig. Mae hynny'n golygu gall deddfu dros bethau fel iechyd, addysg, ramgylchedd, trafnidiaeth, tai a llywodraeth leol. Maent yn cael ei rheoli ar wahân i'r ffordd mae'n cael ei arwain yn Lloegr, yr Alban a Gogledd Iwerddon. Ond nid dim ond gwneud deddfau mae'r Senedd yn ei wneud. Mae hefyd yn dwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif, gofyn cwestiynau, herio beth mae'n ei wneud a gwirio gwariant cyhoeddus. Mae hefyd yn cytuno rhai trethu Cymru ac felly mae ganddo llais yn sut mae arian yn cael ei godi a'i gwario yng Nghymru. Yr hyn na all wneud, ac mae hyn yn bwysig, yw gwneud deddfau ar faterion sydd wedi'u cadw yn ôl, sef materion sydd wedi'u rheoli gan Senedd y Deyrnas Unedig. Mae hyn yn cynnwys pynciau fel amddiffyn, materion tramor, mewnfudo, cyfansoddiad y Deyrnas Unedig, a rhan fwyaf o faterion nawdd cymdeithasol. Yn fyr, mae gan y Senedd rym go iawn dros y pethau rydych yn dod o'r draws o ddydd i ddydd yng Nghymru, ac maent hefyd yn cadw y Llywodraeth Cymru dan reolaeth. Dilynwch am rhan 3 i ddarganfod beth mae aelodau'r Senedd yn gwneud.